عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال. Аби Нажигь деген асгьаб айта, Аллагь рази болгъун. وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون. Бизге, дей, Аллагьны элчиси ваъза этди. Бек гючлю ваъза, етгерикли. Юреклерибиз йымышады, гёзьяшларыбыз акъды, дей. فقلنا, биз айтдыкъ: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, كأنها موعظة مودع. Я Расулаллагь, бизге савбол этемисен, ахырынчы насигьат йимик бу этеген насигьатынг, деп айтды, дей. فأوصنا, шолай дурмуса, бизге бир васият эт, арив кюйде биз шогъар гёре юрюйюк тутуп, деп айтды. قال, о заман айтды. Олагъа айтмады: «Тюгюл, тюгюл, мен гетмеймен», айтмады. Гертиден де асгьабалар англагъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гетмеге ювукъ болмакълыкъларын. أوصيكم بتقوى الله. Мен сизге бек буюраман, Аллагьдан къоркъугъуз деген. Илму кёп охугъуз деп айтмагъан, гьадислени кёп, Аллагьдан къоркъугъуз деген бир башлап. Бар гьадислени охуймусанг да, бар затынг болма тарыкъ Аллагьдан къоркъмакълыгъынг. Намазларынгны заманында къылма тарыкъ, санларынгны япма тарыкъ, тилингни сакълама тарыкъ, къулакъларынг булан гьарам затгъа тынгламамакъ, гишилени арасында питне этмек, бар зат Аллагьдан къоркъугъуз деген. Шогъар гёре Аллагьдан къоркъмакъ не затдыр? Аллагьны буйрукъларын этип, Аллагьу Таала гьарам этген затдан сакъ болугъуз. Англаймысыз? Сабурлукъ этигиз. Бу дюнья аз замангъа гелгенбиз. Барагъан ерибиз бу тюгюл. Ахырат. والسمع والطاعة. Къара, дагъы да буюра. Тынглагъыз. Кимге? Подчинять этигиз дей. Айтгъанны да этигиз. وإن تأمر عليكم عبد. Сизин уьстюгюзге бир раб, къул тюшюп къалса деген. Неге айта муну? Эришивге, ябушувгъа бармагъыз дей. Тюшген буса тюшген, Аллагь буюргъандыр. Иншааллагь, заманы гелсе, алышдыражакъ. Эришивге бармагъыз, ябушувгъа бармагъыз дей. Гьали бола чы, биревлер митинг этип, гьа, бар идара булан ябушайыкъ, олай этейик, олай этейик. Ябушма, эришме. Тюшген чи. Иншааллагь, яхшылыкъны буюрса, тынглайбыз. Яманлыкъны буюрдуму, къоюп къоябыз, тынгламай. Англашылдымы? Айта тура, раб, къул. Гьали айтып бола, я, яман адам, о адам, бу адам, гьар ким. Озокъда, бар халкъ биревге рази болуп болмай. Къул даже, къул не затдыр? Къул. Шо буса да тынглагъыз деген. وإنه من يعش منكم. Сизден узакъ оьмюр яшагъаныгъыз деген. Къара, ито олагъа айта, асгьабалагъа. Бизин замангъа не болажакъ? 1400 йыл гетген тюгюлмю, дагъы да къолай гетген. Асгьабалагъа айта, сизден узакъ оьмюр яшагъанларыгъыз, 100 йыл, масала. Гёрежексиз, فسيرى اختلافا كثيرا. Кёп, кёп разногласияны гёрежексиз деген. فعليكم, не этейик олай буса? Къара, айта тура. فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Сиз мени суннатымны тутугъуз деген. Къайда суннатым? Муна шу охуп, англап, билип, шогъар гёре юрюгюз. Ва мени халифаларым бар чы. Кимдир пайхаммарны халифалары? Абубакар, Умар, Усман, Али, о кепде тюз юрюген асгьабалар. Асгьабалагъа къарагъыз. Ал-Магьдийин, олар тюз юрюген деп айта бары да. عضوا عليها بالنواجذ. Хас тишлеригизден тутугъуз деген. Ону маънасы недир? Хас, артдагъы тишлерингден тутсанг, бек тутасан. Алдагъылары тутмай онча. Шо тишлери булан къажиллап нечик тута буса, сиз шоланы ёлун тутма къарагъыз дей. Шолар этген затны этме къарагъыз. وإياكم, сиз сакъ болугъуз. ومحدثات الأمور, янгы-янгы чыгъагъан ишлерден дей, сакъ болугъуз. فإن كل بدعة ضلالة дей. Гьар янгы чыкъгъан зат, гьар янгы чыкъгъан зат адашмакълыкъгъа барадыр деген, адашмакълыкъдыр деген. رواه أبو داود والترمذي. Гьали гелейик бу гьадисни бизге береген терен, терен маъналарына. Шу гьадисни англамайгъанлыкъдан кёп адам бири-бирине не зат да айта: «А, сен оьзюнг ойлашып этген зат динде ёкъ», — дей. О айта: «Бар», — дей, «динде. Мен динден алып айтаман», — дей. «Айтмайсан», — деп, шо адашмакълыкъ деп башлана къалмагъар. Гьали къарайыкъ, не айта? Гьали къарайыкъ, мунда айтды, биз савбол ваъза йимик дегенде, бир затны бирев бек мубарак эте буса, гьали гетегенде бек мубарак, «Гьей, воре, балам, воре, воре, воре», — деп айта тюгюлмю? Гьали уьйде турагъанда, «Къара шогъар, баягъы затгъа къарадынг, къара», — деп шулай тура тюгюлмю? Бек къоркъутагъан заманда эсине гелген асгьабалар, «Я, савбол этем», — деп эсине гелген. Юреклер къоркъду дей шогъар. Не, гьали биревге бир затны айтсанг, «Воре, воре», — десенг, «Я, не иш бар, не болгъан, неге айтасан?» — дей. Муна гьали къара. Муна бир дагъы айта. Гьар янгы зат, янгы зат. Янгы зат дегени алдын болмагъан, ну, гьали башгъа. Янгы мода йимик. Алда болмагъан янгы мода. А шариатда буса, шариатда гьар янгы зат тюгюл. Ким эте бу китапны шаргьын эте? Имам Навави. Вагьабилер гьар янгы зат адашмакълыкъ деп тил табатын. Литературный бар чы. Огъар гёре маъна бере къоя. Я айта, бар янгы зат этген адам адашгъан, жагьаннам агьлю дей. Биз шариатны тил табатын алмайбыз. Шариатны салгъан аргументлери бар, уллу алимлер. Не зат деп айта? Гьар янгы зат, охугъуз, къарагъыз арив. Арив къарагъыз. شرعا ما أحدث على خلاف أمر الشرع. Шариатны буйрукъларына къаршы чыгъагъан зат дей. Гёрдюнг? Янгы зат башгъа, шариатгъа къаршы чыгъагъан зат башгъа. То есть, муну маънасы, шариатгъа къаршы чыкъмайгъан янгы зат буса да, шариатны гючлендиреген, эркин этеген, дагъы да пайдалы зат буса, шариатны основной основанияларыны тюбюне гелеген зат буса, яхшы. Гьали мунда айтгъаны, гьар янгы зат дегени шу шариатгъа къыйышмайгъан зат деп охума тарыкъбыз биз. Гьар янгы зат деп тил табатын айтсакъ, биз адашабыз ва халкъны адашдырабыз. Шону къоллай ким бар? Шо терс янгъа чакъырагъанлар, гьар янгы зат адашмакълыкъ. Бу янгы, гьа, дюр. Значит, адашгъан бу адам. Ону булан башлана питна, дав. Пайхаммар гери уруп тура. Этмегиз, сакъ болугъуз шондан деп. Къара. Адашмакълыкъ деп неге айтды? Шариатгъа къаршы чыгъагъан зат. Неге гьакъ затдан тая турасан? Гьакъ зат шариат гелтирген зат. Шариатгъа къайтмагъан зат, шариатны гьукмусуна гёре болмагъан зат адашмакъ. Адашгъан адам къайда бара? Ёлда терсине бара. Гьали мунда къарагъыз, бир дагъы бир пайдалы зат. Сизге къул болса, къул не затдыр? Раб. Дюр чю. Раб болса дегени. А бусурманланы башына раб болма ярамай. Бусурманланы башын тутмагъа раб ярамай. Ва ярамагъан затгъа неге айта Пайхаммар, болуп къалса деп? Балики шолай зулму этип, тюгюлмю, наслыгъындан, яманлыгъындан болуп къалды. Амма шо маънада айта, шунча шолай болуп къалса да, давгъа бармагъыз дей, эришмегиз. Бу англатгъан гележек заман шолай болажакъ экен. Гьали бар шолай ерлер. Лап яманлар башчылар бола. Лап яманлар абурлулар бола. Лап яхшы адамлар абурсузлар бола. Дюр шолай гьали кёп. Наглыйлар алгъа чыгъа. Пайхаммар алайгьиссалам заранее бизге шону билдирген. О саялы мен уллу башгъа чыкъгъанман деген адам о бек сююнме тарыкъ тюгюл. О лап аферист, лицемер болуп къалып бола. Шо оьзю оьзюнден къоркъма тарыкъ. Шолай бек абурлу болгъан адам гьакимлени арасында, англаймысан? Адамланы арасында, я Аллагь, мунафикълигим сама ёкъму экен мени деп, бек къоркъма тарыкъ. Аллагьу Таала бизге насип этсин, я Аллагь, гьакъ затны, герти затны англап, гёрюп, шо герти затны артындан юрюмеге, я Аллагь. Аллагь бизин сакъласын яман затлардан. Шо яман затланы гёрюп, эс табып, шолардан халкъны да эс тапдырып, адамлагъа да токътатагъанлардан болуп, оьзюбюз де токътамагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.